Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayan. How I cherish those moments, and no one can take your place deep within forever. Saan kun nga imbagakin, Carlo? Dagiti daduma na sa ukanyak ni Papa. Anya kami din magbaga na di mo kaya tamamuan ti asawam. Nasakit. Mapakawan mo no. Maawat nagtulaang ni Papa agraman ni Junior no isiinak ni Carlo. Anya? Upir ko. Nga awan makapagsina kada kami. Ay. Anya mo ni Tito Rolando. Ar-aramidan mo ti Carlo ti amin na kabailan na amang ipaay ti pagimbagan niyo. Agtinulong kami. Oray kaskasano. Dakkel mat ti sweldo kas manursuro iti daytoy apagadala. Wan mat. Dakkel ti kaasi ti Apo Arlene. Amok, adi da kang baybayan. Wan. Basta kararag kalata. Dawatam ti kaasi ti Apo. Sa anak mat kiti amaawanan iti namnama. Ngagbalbaliw tumatlaang ni Papa. Wan Kat amang ano ti anak yun to ti agbalin adalan. Taplong maklon na kayo matlaang kan Carlo. Naaklon kun ti amin, friend. Tinapatak at kadanak dagiti agamak. Wan mat kiti Kan adamat trabaho ni Carlo. Kasta ka mat. Regular ka mat na namang isursuro. Dahita ti saan anapanunot ni Papa. Ala, nuko naman naaklon mo ti amin. Sana na dahita ti mga stress ken ka. Awan samat maaramidam, Roxanne. Awan matlaang ang tinapintas ang maipadamag mo kanyak. Anya ti kunom? Napudno ka no iti asawa na, kat di na kayat nga ipaayan iti pagsakitan tinakam ni Chanda. O sinalbag, di pa'y kat sayang tinaitad ko ken ka akwarta. No awan na saya at abanag ti papaaramid ko kan ka? Oh, awan sir biday jay ababae. Oh, anya nga ta tinasaya at nga aramidag. Uray nagkasardan. Masapul amay pamusposak ti panagsinada. Sa anak ako na. Ken manhid ako nada. Adi makarik na. Uno makadlaw ka dagiti tigtig na ni Roxanne. Dakkel ti panaggusto na kanyak. Makasulisog ti kinapintas na. Ay ayatak ni Chanda. Ken napatag ti anak ko. Ne, sino nga tada ito yung mauawag? Ni Roxanne? Talaga adi nagsardangan na. Hello, Roxanne? Anya ka diti maipaay ko kan ka? Anya? Kasangay mo ko nam no Sabado? Kat awisan na? O sige. Sige man laangan. O sige. Sa dino ti pang celebraram. Iti ka di balayo? O sige. Nasaysayat no sukunan nak. Sige. Bye. Ay.
Anya lakit din ngagpaiso ti biyag. Awanan delikadesa ti daddum a babae. Isuda pa yan ti mangiparipirip iti panaggusto da iti lalaki. Awan ka di pa iti manugang yun, nanang? Awan pay, ang mga noda pa'y narami da inyo pagadalan Kat ni Junior. Ay, naiturog na ti bannog na nagayayayam. Kasta ka di. Ay, nasaya at tadakan. Bantay mga ron ta anak yaw tagluto akaon. Sige, nanang. Ay. Nagpartak nga glabas ti aldaw. Awan pa'y makatawan ni Junior. Ngamdak kelen. Nabaludbud nga ubing. Kuma, maadaan mo't ta ni ti kabsat. Kat babae kuma. Girl, I need you. I need your love. Masangpatang naman kaya manhan. Sorry Ada ngamin emergency meeting mi. Okay. Awagan ka kuma. Ngam amangan no masinga ka. Ngam no awan ka pa'y kalpasan ti 15 minutos. Sukunan ka kuman. Sorry. Uray siyak. Saan kon anasango kan nalagip ti mawak. Okay lang. Amuklatan nga ado ti kamkamakam mo. Ada ngamin umay abisita mi Manipur District Office. Iso Ngala. Sa anak pa nakapagluto. Nilaki di manin nanang tinagluto. Wana. Ta nakaturog mo't itay ti anak mo. Kan adak mo't ta na mga iwan ken kwa na. Angam na Naimas pa ilang titurog na. San mo na singaan? Tidakes na. Din tumanan agpakaturog. Tagay ayam tuman arab-rabiin. Sana balit agarami dak iti lesson plan ko. Amang maladawak matlaang amaturong. Iso wan gayam. Adda pa panak no Sabado. Kat amangan maladawak ka sumangpet. Papanam? Nagawis man tayo may sa customer ko. Kasangay na kano. Iso saan kang aginumlaw na Wen, amok mat. Kan sa anak mo't nga agbarbar tak unay. Narnakanan ti asawak iti turog na. Nabannog launay iti pagadalan da. Sa agaramid manan iti lesson plan no sumangpat. Ay, naimbaglangan. Tanasing pati anak mi. Kan nasapak matasim mangpat. Saan anarwam ni tiyanda iti kastoy akita ti biyag. Angam, aramidan na amin nakabalan na. Nga agibtor. Gapulang iti panagayat na kanyak. Kat titulag mi ken Roxanne. Ngo matindarak iti kasangay na. Gusto nga ta. Rumbeng ka di amapanak. Ang kasanon. Amok nga da pa naggusto na kanyak. Kat talaga ang makapasulisog. Siriming ka pala. Ha? Wen.
Saan ko nga rod amaalat iturog ko? Sorry Gapo iti kaadot trabaho kan mapambanugak na unay. Awanan panahon ko kan ka. Maawatan ka. Agyaman Amang no, agsaksakit pa ikidin tinakam mo kanya. Saan mo lang nga ibagbaga? Ay, saan? Apay ko mga agsakit tinakam ko kan ka. Maawatan ka matkit. Arakupan ka man kit di. Carlo, I love you so much, Han. I love you too. Blooming tigayam ko Siyempre, sa balilat ti adda inspirasyon na. Sa bagay. Si Kaman Kitty, anya pa hilang urayan nyo. Diyak mo. Slawan to iti plano na. Ibagam ngaminan Ay, mabainak mo't na. Syakit din ang babae ti mangiruruangan iti dayta. Ang mga no ibaga na makaas-asawa akon. Sus, saan aray tatiga po na? Ngamkit di. Kaya't mumutan ti maadaan iti pamilya. Saan kayong mat nga umugubing? Ay, mukpa yan. May sa nga engineer ti BF mo. Maestra ka mat. I'm sure, adun ti urnong nyo. Damat basit. Anya ti rason, adi na pala yarungaing ti panagkasaryo. Diyak nga rodam mo. Wano, nakurang ti panagayat na kin ka. Awan mo't madlaw ko akasakan ko, Nag-sweet mo't. Saan ko nga mo, no apay adi na pa'y madakdakamat ti panagkasar. Ay, jak may pas nagtiar aramidag. Naminduan asinatsat ko. Ti dadaitak tamadimat. Saan nga minamay sina iti panunot ko? Ti ipapan ko iti kasangay ni Roxanne. Anya nga tati mapasamak no bilang. Saan? Saan ko akayat aguliban ti asawa? Iswa, mang panunutak iti pambarko. Ajak makapan. Agsakit lakit di tinakam na. Tanam namaan na kon. Ken nagbalinan asukik. Regular ti panagpadait ng kanyag. Ay, makamuditan. Kabalak mo't nga taatiradan ti riknak no bilang. Girl, I need you. I need your love. Si kakadingag paisom, Oscar. Unang kal. Kaano pa yan nakarwar ka? Damag ko anabalod ka ka na. Unang kal. Naturpos ko madlang ti sentensyak. Kasta ka di. Apay ka diyang kal? Adda ngamin pampanunutek. Itad mo man kanyak ti contact number mo ta awagan ka, no? Matuloy ti plano ka. Sige, Uncle. Adala ang ororaya ka pinaramid ko. Ket no saan nga agbaligi, si kaman ti mga ramid, iti sumaruno nga addang ko. Sige, Uncle. Basta datangdan ko. Rawa ko lang. Sana problema tayo ta. Talaga nga adda tangdan mo.
Salbagmat ngamin day Jaya Roxanne. No awan pa'y maaramidan na paisarden kon. Awan mat gayam pang namnamaan ken kon. Ngam iti daytoy sumaron a planok. Imposible adin to agbabawi ti anak ko no agrigaten iti den na ti asawan na amamirmiraot. Aging gaita, awan pa'y laeng panagtalag ko iti dayjay alalaki. Naglaing ket din, no iso ti mairanod iti nagrigrigatak nga impundar. Anyat ko na, mala daw asumangpot ni Carlo. Uwan nanang, nagpakada kanya. Mapan ka no maki-birthday iti may sa asuki na iti tailoring siya. Iso Iso sinapa kung tinagawid. Alakit, iso anak ko. Nagsapa nakaturog ni Junior Itay nga minapakan ko iti linugaw nga dalawak na bulong ti marunggay kan lupot ti badawak naturugaan. Saan na ba nugmot nga min nagayayayam? Ala, ano sa inyo ti anak ko nanang? Anya lakit din ay Sakit. Apay? Manungal dawan amadmat iti tiyan ko nanang. Ay, pakita ka iti doktor ang mga nonyamot daytan. Uwan nanang, ang mga anya kitli day tuyon. Anya nga taji bagbagan ng Uncle Rolando, paaramid na kanya. Nasayat mo ito makakwarta. Bakang da, kat sigurado adakkel matitid na kanya alangdang ko. Awan kayam, kumusta nga taninsan tiyanda? Adda nga tan nasawan ha? Sa bagay na pintas ninsan, ket sigurado a professional di asawa na. Lugasta, bisitam ita ni Carlo. Kasta ka di. Agam siguraduam nga adda banagan ti panangsa nga ilim kan kuana. Ta imbagakan ka, agpicture kayo tapno adda ebidensya. Saan kang agdanag? Na yun naktitandan mo no maaramid mo dagiti papaaramid ko. Sige. Orayak. Bye. Napintas adamag dayjaya. At nasamat lang banagan ti papaaramid ko ken Roxanne. Adda hawag ko ket. Nimat Oscar. Hello, Oscar. Hello, Uncle. Nakawag ka man, iho. Kahit kayo lang, kumusta, Uncle? Aya? Kumusta kami ninsan tiyanda? Adan asawa na. Ang salot. Nakaasawa iti ambisyoso. Anya ti kayo asawen? Baliwan tanto ti agsarita. Ti ko na yung aparamid yung kanya. Saan ka nagganat? Ken, saan adito'y ti pagsaritaan ta? Sige, Uncle. No kayat mo, agsarak ta inton madamdama. Sa dino, Uncle? Iti restaurant iti nagsulian ti Felipe Street ken Magsaysay Road. Anyo nga oras? Alas 5. Sige, Uncle. Namnamandak. Sige. Andala ang urayak nga awag. Sige, Uncle. Bye.
Anya man ti resulta ti papaaramid ko kini Roxanne. Patuluyek lata ti panggap ko. Tapno mapilitan ni Chanda nga agawid iti danak. Unak na sino ti adda dito'y kusina. Si kamot gaya man, Chanda. Uwan nanang, imayak man nagtimpla iti kape. Ang kasano pa makaturog ka ngayon agkapi ka. Gusto nanang, ta pag-urayag kan Carlo. Anya, awan ka di pa'y. Naiturog ko kami na dagos itay nagsakit ti ulok. Sana ka makaturong no saan ko ang mauray ang sumangpet. Awagam Uray iklatan nanang. Amang ano, agiinom da, kat trabakan da pa'y no awaga. Sa bagay Ay na, makaturog akpatan. Masapol nga urayag ni Carlo. Inkakit maturog ka, insya kunti manguray. Siyaklatan nanang, uray kat awan mat sarek minton bigat. Apay nga tangag paiso. Anya nga tano awagak. Saan nga ta makagura? Awagat latan. Rabiin, hindi matla sumangpatan. Amangan nyo nalausin ti Bartok na. Amangan nyo saanan na makaawi. Girl, I need you. I need your love. Apay ka nang agpaiso. Anya nga tano awagak. Saan nga ta makagura? Awagak latan. Rabiin, hindi matla sumangpatan. Amangan no nalausan ti Bartog na. Amangan no saan na makaawin. Adan nagsardang ang motorsiklo iti batok. Nalabit nga isudaytan ni Carlo. Kunak no nalausan ti Bartek mo kung saan ka na makaawin. Saan mat? Saan nagtupay na Bartek? Siyempre, pampanunotak ti panagawid ko. Kat, kumusta mat ti birthday celebration ti Sukim? Mayat. Manmano kami abisita na. Kasta ka di? Apay, asan ka pa naturog? Inuuray ka nga ron. Amo mo, ta sa anak ang makaturong no saan ka ang mapasangpet. Una yan ti asawag. Awon gayam, mapan kami kininanang inton bigat iti doktor. Apay, adda ka di sakit mo? Saan kong amo na niya dahito eh. Makadul-ukak no maminsan kan maululawak. Kasta ka di? Sus, amang ano adan ading ni Junior. Diyak karon maawatan. Sakit pasaray agkrams dagiti sakak. Anya? Mala, kadwaan kan to inton bigat. No ada ikamakam mo adait mo, oray da kamin tulaang ang kininanang timapan. Di ikuyo ko nga rod ni Junior. Saanan? Isuntupay lang ay aywa na mitjay. Oray kat kadwak mo ni nanang. Isu Wan, kaya't ko lang mat masigurado no aginawak no anyakit di daytoyen. Anya ti kunam? Saan mo anaaramid timbagak ngagpicture kayo? Saan na akayat? Kat saan mo laangan ngayong pamuspusan?
Awan mat gayam serbim. Putno met. Paisublik to lang at atiintad ko abayad mo. Awan mat na aramidam. Anya. No paisublik ibagam kada Carlo ken tiyanda nga anak ko. At tinangdanan kalaeng. Hoy! Saan asyak ti butbut ngem? Ta saan mo nga ammo ti kabaalak nga aramidan? Sige, babayakon. Ngem saan kan nga agpakpakita kanyak? Taamangan no anyapay ti maaramid ko ken ka. Oh. Buisit ijahin a babae. Nagdakkel tinaited ko ken kwa na kastangdan na. Sabali lang tinted ko nga impatulod na iti masakit nga inana. Salbag. Angem adda pinamnamak. Awagak ni Oscar. Iso ti mangipatungpal iti sabali pay aplanok. Nakawag kayo mamatan ng kal. Oscar, pasensyakan ta saan taan natuloy di kalman. Awan na nyaman ng kal. Gusto lang dadamad lang na panaki di kalman. Kasta ka di. Agsabat ta nga ron iti imbaga kiti kalman. Unang kal. Anya nga oras? Uray itaan. O sige angkal. Sige nga ron. Bye, Oscar. Bye. Anya nga tangagpaiso ti paaramid na angkal kanyak. Kasla na patig-unay. Anya ka ding agpaiso ti paaramid yo kanyak angkal. Ibagakken ka. Ulitak ti imbagakon ken ka idi namin san nagsarita ta. Nakiasawa ti kasinsin mo iti maysa nga ambisyoso ken mamirmiraot. Kasta ka di. May salaeng adumadait ti nakiasawaan na. Anya? Maestra, ninsan? Dumadait lang din nakiasawaan na. Imbes kuma doktor, engineer, basta, professional kuma. Day tangarudket. Nagadumot na gati professional anagarem ken kuana. Ngam day jacket nga, masurunak. Ita niya tikat yung aramida kangkal. Iwalin ko day jay nga asawa ninsan tiyanda. Saan akasta? Saan ko akayat nga agbalin ka kriminal ka anakan? Katanya nga rawat angkal. Kumita ka iti kadwam. Kalpasan na? Anya taramidan mi? Nakawan nyo amin nga usar na iti shop na. Anya? Ngem, siguraduan nyo asaan kayo amatiliw. Ken di yo ibagbaga asyak tinang bilin kada kayo. Ket dagiti matakaw may aramit nang agdahit. Makamukan. Ila ko yun no adda pangilakwan nyo. Ngemkas itinakunak. Saan ko akayat ti masabit. When no mairamraman. Areglado angkal. Ayabak dagiti barkadak nga ex-convict. Saan ka nga agdanag, Oscar? Dakkel ti itangdan ko kada kayo. Girl, I need you. I need your love. Yun nanang. Kunak no masikubak wino agi na wakon. Saan mat kaya? Anya. Ay,
Purak na dan ading ni Junior. Ada ka no dagiti sintomas kanyak ti kidney failure. Bueno, agtungpal pa'y chronic kidney failure. Anya? Ni, kaano agsubli ka para iti second lab test mo aya? Inton bigat, nanang. Ay ibagam akin ni Carlo. O, nanang. Naskan launay amaamuan na. Anya? Saan ka masikop? Uno aginaw? Unahan, agsubli ak no bigat para iti second lab test ko. Kasano an addaan ka iti kidney failure? Amok pa yun. Delikadon sa paymot nga rodeta a sakit. Manang nga asit ti Diyos, han. Dakkel ka no ti magastos no agdialysis ka. Mas daawak garot no kasano na adaanak iti kastoy a sakit. Ang ngala, sapay la kuma. Tanagbiddo ti mo na findings da. Magdamat loko ni Uncle Rolando. Marami na ti kasjay ti manugang na. Ibang klase. Sarakag dagiti barkada. Kat planwan mi no kasano aserkan mi ti pagdaitan ni Carlo. Namasapol ni surveillance mi ti lugar kan siyap na. Sidagag kahiman iti lugar da Max. Sapay la kumata madanon ko ti gayem ko. Ipadak anabalo di yemonte. Ngam imon una arimar ng siya. Ala, kasano anadan kay ti kasta sakit? Saan ko nga ron nga mo? Kat ko na ti doktor ko. Masapol ka nung agdialysis ha. Diyos ko. Kaasi pa iti anak ko no mapanawak. Ang payakas tamo itong tibagpagam. No saan ko amalasat da ito? Saan ko amalapdan tirig na, Carlin? Abay hasyak pa'y tinandaan hindi kastoy a sakit. Talaga ngawan makaibagan. O niya atigasat ti may sa tao. Nga makararag ka Saan mo siguro akas sa kadagsan dahil sakit mo? Anya ti kaya tasawan da ito eh. Nasarak ti pwestok a pagdaitan? Awan na bati iti makina a pagdait. Uray ti aging machine ko. Inala da pa'y agraman dagiti tela a dadaitan. Masapul ang maiblatter ko da ito eh. Apay nga awan man lang tinakakita. Awan ka di tinagpatrolya a pulis. Apay nga ta ka iti police station ako nam. Natakawan ti tailoring shop ko. Anya? Anya tinapasamak? Awan imbati da kadagiti ramit ko. Dua pang heavy duty ang makina. Agraman ti aging machine ko. Anya? Awan nakakita. Saan ang nakita dagiti pulis dagiti agtatakaw? Diyos ko man. Anya itan na gito yung mapaspasamak. Saan ko nga mo? Kaslamat na ilunod na tao. Han? At nadagsan na sakit mo. Kalpasan na. Kastoy man ang tinapasamak. Asino nga iti akin aramid iti dayta. Girl, I need you. I need your love.
Sino nga iti akin aramid iti dayjay? Saan ko nga mo, friend? Kat, anyitan dagito yung mapaspasama kada kayo. Saan ko nga mo? Kunang nga ron ni Carlo. Kaslakit din nailunod kami. Anya? Kastoy lang nga ron din titintang ang sakit ko. Ne, itaman nga arak ti sangwam, han. Kaya't ko lang iliwliwag tinapasamak. Anya pa ti pagsapulak ita. Saan ka hagdanag? Adaag mat. Ang kasanungat mangrugi ak tungag dialysis. Dayta nga rod. Nawananak pa yun itiganas ng agdait. At anya ti ko na nagiti pulis. Ag-imbestigar da ka no? Siguro, maragsakan ni Papam numamuan na tinapasamak. Ha? Gusto ko man dayta. Isabdag mong taginom. Bayan nak ko ma. Sapay la ko ma. Tasan apod no ti atap ko. Anya? Atap ko na? Saan kong amo? Nurumbang agatapak iti madikan Papam. Saan ko kumaapakabasulan? No atapak nga daam mo ni Papa iti napasamak. Atapam ni Papa? Anya ko matirason nga aramidan na ti kasta no bilang. Kasi tingnan ko nak. Sapay la ko ma. Tasan apod no. Amok nga aging ka ita. Kat kagura nakpailaang. Gapu iti kinakurapay ti biyak ko. Saan ka mapabasol, Carlo? Kat nalabit. Maragsakan no maamuan na ti kasasaad ti biyak ta ita. Saan ka ko mga agatap iti da kasi katuga nga am anak ko. Nalabit. Pakabasulak da ito'y nanang. Anak, Ang mapabasol dak ka di? No agata pa kiti kastoy kan kwa na. Katamok. Maragsakan lakit di no maamuan na da ito'y. saan mo't nga taakas ta ti kadakas ti katuga nga am? Nalaos tigura na kanyak nanang. Ngagraman iti anak na. Kinagura na. Tana iturad na pa'y alaksidan. Gapo iti panagsupring ni Tiyanda iti kayat ti amana. Ay, anak ko aya. Iso nagrusing matan tigura iti kaunggak ken kwa na nanang. Anya, Wan nanang. Ket ad-addaman nga tan ita. Ti panang lais na kanyak. Numamuan na nga agrigri katakon. Oh, nakalagip ka man, Roxanne. Adak dito'y balay. Awanak iti siya. Tayin rakon. Ay, natakawanak. Kasta nga rod. Anya? Awisan na kiti lunch? Sure. Sige. Uray kat awan mo trabaho. O sige. Bye. Awan mat ar-aramidag. Rumwarak kit ni. Tapno sa anak ang matukutan. Orekat, at damot ni nanang ang mga iwan ken Junior.
ganak, friend. Nasumok mo ni Carlo tagbarta. Ay, daytan ate rigat na. Hindi na pa'y kayatan trabaho. Nasaktan, iti napasamak. Uwan nga ron. Katidagas na. Sa bali ti atapan na. Anya dayta? Amangan no da kanon ni Papa iti likudan ti panakatakaw dagiti makina na ang agdain. Anya? Maaramin nga ta ni Tito Rolando dayta? Anya kumaman ti panggapuan na ang mga ramin iti kasta. Tapno, agrigat kami ka no. Ay, saan mo't nga ta akasta ti kinadakas ni Tito Rolando? Isumot timbagak kan Carlo. Kasla sana pa siya ni Carlo. Ay, oray siyak Kasla jak mo't pa siya nga aramidin ni Tito Rolando ti kasta kada kayo. Dito iti imbaga ni Roxanne apagkitaan mi. Apay akas lang magagaranak ang makakita kan Roxanne. Talaga ang masurunak kanila kay Rolando. Talaga nga atapag. Nga iso ti adda iti likodan ti panakatakaw dagiti makinak. Saan nga min asumina iti panunot ko ti lalaki anapan iti siyap. Naalikotag dagiti matana. Girl, I need you. I need your love. I've loved you. Dito iti imbaga ni Roxanne apagkitaan mi. Talaga ang masurunak kanila kay Rolando. Talaga nga atapak nga adda iti likodan. Ti panakatakaw dagiti makinak. Saan nga min asumina iti panunot ko ti lalaki anapan iti siyap. Ket naalikotag dagiti matana. Kasanumarudan anak ko. Agpaaga sa kaananang. No maagas anak, dakka na pagyamanak. Ngam no saanan, anya nga no ti mabalin ko. Anya? Abos na, kasjay mo tan ni Carlo. Kas lang awan mo tan panggap nang agsapol iti trabaho na. May amta kasaritak to. Bay anyo laangan nanang, adamat nakam nan. Janda. Tila ang ipagpakaasik. Saan nyo kumaabay-bay anti anak ko, no bilang ta, saan kunto ang malasatan da ito'y asakit ko. Nay, apay mo tanakas tati ibagbagam. Agkararag ka. Dakal di kaasi ti Diyos. Basta umasidag tayo, kan mabati tayo, kan kuana. Uwan nanang, ngam tunggal tao, ada na hiurit agasat na. Kastamat ti pagpatanggaan na iti daytoy abiyag. No naikadang ajak mapadakkel ti anak ko, awan mabalin ko. Kunak no saan ka na mauray? Abay kit din na saan. Mailwak mo ta makakita ken ka. Makakita laang? Huh? What do you mean, Carlo? Awan. Adakan kan no anya tinaawatam. Amo. Ken? Kumusta kayo mat ken Chanda? Medyo saan nga okay. Ta aging ga ita ket di nakmaklon ti amana. Anya? No bastusak ko ma. Ibagak ken kuanan nga isudalangan ti agasawa. Wow!
Grabe ka man. Inaramid ko amin na kabaalag. Tapno mabiyag ko ti pamilyak. Ngam among kadi. Nga isot atapag anang patakaw kadagiti ramit ko iti shop ko. What? Nupod no ti atap ko. Agbabawi. Talaga nga ramidin na ti amin. Nagsina kayo, nagasawa. Wan, tayo pagarup na at ila ang kinabak ng dati inalmanak. Kita man lang agpaiso dagiti dumabak nang. Ket sigurado, numaamuam da ito eh. Ada-ada man ang tiguram, iti katugangam. Anya dayta? Awan panggap ko ang mga ron itiguram kenkwana. Ngan sigurado. Naskan, amaamuam da ito eh. Amum ka di? Tinangdanan na ti katugangam, as sulisugan ka. Tapno, ada panggapuanan na, ama magsina kada kayo iti asawa. Anya? Nagdakas ti amam tiyanda. Gapo iti namuak. Dakdakkel itan ti atap ko. Nga iso ti adda iti likodan ti pan nakatakaw dagiti ramit ko iti tailoring shop. Anya day na naamuam. Nanangdan iti tao. Wano babae amang sulisog kanyak. No ada panggapuan na amamagsina kadata. Anya? Naaramid ni Papa ti kasta. Wan, mismo ati tao tinangipod no kanyak. Anya? Asino? Ni Roxanne. Ti maysa kadagiti nagbalin a customer ko iti shop. Nangaramid iti pamuspusan. Tapno agin nasidag kami. Kan masulisogak. Kat bilin amin tinalaing amam. Naaramid ni Papa ti kasta. Kat tiatap ko. Kahit ko apanagnakan. Total, addan atapak no asino tinagaramid. Ngam, amok ang nabilin laang dayjay a tao. Asino? Iso timapan ko i-verify iti police station. Girl, I need you. I need your love. Agyaman nagtanak umay kayo manan iti apo ko, iha. Kaya't ko lang ang makasarita kayo anasaya at Papa. Anya, Apay anaaramid yu ti kasjay. diyan aramid kayo pagpagam. Talaga di kay mamingga. Aging ga iti saan da kami ang mapagsina ken Carlo. Anya ti kayat mo asawan. Nanangdan kayo pa'y iti tao. Amang dadael iti estado mi ken Carlo. Anya ka diti sasawam tiyanda. Nagpudno kano ti agnagan iti Roxanne ken Carlo. Ha? Apay ngar aramidin nyo daytoy Papa. Saan kayo kadipay anapnag iti panangilaksidyo kanyak kas anak yo? Tiyanda. Kati may sapay akayat ko amamon. Nupudno ti atap ni Carlo. Ada kayo ti adda iti likudan ti panakatakaw dagiti ramit na iti tailoring shop. Anya. Inaramid yu kadidayjay. Tapno agrigat kami. Kat panawak ti asawak. Kat agsubliak kada kayo. Dahil takaditi gapuna, Papa. Tiyanda. Saan kayo ngagdanag, Papa? Patsyak. Nga iti saan amabayag. Agsina kami ken Carlo.
Panagsina nga iti kaano man. Mapukawak iti agnanayon. Anya ti kayat mo asawen. Inapunno na, Papa. Madaman ti panagdialysis ko. Anya. Kat nadyak tumalasatan na ito. Siguro, naragsak kayo mo't na nagbaligi ana magsinak kada kami kan Carlo. Positive, Roxanne. Anya tinamuam. May sagay nga ex-convict da dya tao. Ako nga atapak as suspect. Anya? Kat amom ka di? Nuan niya tinadoktalan dagiti investigador? Anya tinadoktalan da? Kabagyan nila kay Rolando. What? Iso ang mapagsisilpokon dagiti pasamag. Binilin lakit din nila kay Rolando dayjay amang takaw amin aramit ko iti tailoring shop. Tapno agrigat kami. Kat mapilitan ni Tianda nga agsubli iti amana. Anya? Naaramid nila kay Rolando dayta? Ala, nagdakalin ti imbisan ti bagim Tianda. One friend, twice a week ti dialysis ko. Anya ti ko na ti doktor mo. No, adda ko mamay sukat iti kidney. Mabali na makasurvive at. Kan babaon matlaang iti dialysis. Kastan ka grabe? Iso nga agsapsapolak ti doktor ko iti kidney donor. Kasta ka di? Kat amo ni Tito Rolando na ito yan? Apay di nakatulungan. Sa anak anagkid daw iti tulong kan kuana, Arlene. Anya? Linaksid nak nga rudan nga anak. Kat ni Carlo, kumusta mat? Saan ka tinagtignay tapno nga agasan ka? Anya ko ma? Adapay di rabi, asaan na sumangpat. No sumangpat man, nabartag. Anya? Nalaos igura na kan papa. Kat ipapapas na kanya. Naamon na ngamin, akabagyan mi ti atapon na anang serek iti pwesto na pagdadaitan. Kasta? Mapabasol nak kadi. Numakariknak iti gura iti nalaing amam. Apay nga iramraman na. Da kami iti anak mo. Ladingitag. Ngam nasaysaya at magsublikan kan kuana. Tapno maminggan. Kan maragsakan matan. Carlo. Nasaan man. Ngam naskan nga awatan tati amin. Dinagdagan ti sakit ko. Iut-ut, amarikirignak. Gapu iti kempet kanyak asakit, Carlo. Kunak man no napudno ka kadagiti karim. Kunak na lang. Mapabasol nak kadi. No agbalihin nakakastoy. Ti amam ti pabasula. Napanandag iti karim. Umuk-ukuk iti kaunggas ti kinaranggas mo. Imbis asikat ti mang saranay kanyak. Sikapay ti mang dudog iti rignak. Lading hitak Tianda. Katangay saan mo na may paay ti kasapulak. Kas asawa. Saan nak ang mapabasol? No sumapulak iti manglitop iti dayta apagkuranga. Girl, I need you. I need your love.
Ipaagas ka, iha. Uray maibos ti kinabaknang ko. Aging magkalain. Adda pa nga ta serbi na dayta, papa. Nunasken nga ipan ka iti kamodernuan a hospital. Aramidek. Papa, saan tayo ang matubngar ti pagayatan ti Apo? Saan? Saan, iha? Uray numabaan laang ti kastoy awagas. Kat masulnitak tinagkurangak ken ka. Papa, Aklunek. Nagbasulak kada kayo nga agasawa. Gem, makitang ita ti ugali ti inlablapan mo. Anya ti inaramid na. Binaybayan na kan. no naaramid naman ti kastay, papa. Gapumot lang iti aramid yo. Sanda, Lading ita. Ngam samsam ita kon ti matay. anak, Ibatik kada kayo ti anak ko, papa. Da kayon ti bakamukan ko na. No dumtang nga ipulang kun ti bulod ko, abya. saan? Saan? Takas ikinakunak. Aramidyak amin tapno malasatam dayti asakit akimpet ken ka. Nagsupligayam ngagpayson ti asawam iti den na ti amana. Well, tangay dayta ti kayat nila kay Rolando. Awan ka din panggap mo? Amang subli iti kinasamit ti estado yo. Tada ka di pa'y maganap ko kunkwana. Kat addan na dagsan na sakit na. Anya? Dayay ti dosa nila kay Rolando. Gapo iti naramit na. Nakarma. Ket sika, saan kanto nga ta ang makarma iti naramid mo? Idinto ta agasawa kayo iti imatang ti tao ken iti Diyos. Adula amin dayta. Tinapatag. Adda ka. Amom ka di, Carlo? Makarit na kiti asi iti asawam. Anya. No panunutan, sika ti si papasol. Ket, ladingitek, may saak a babae. Anya ti kayat mo asawan. Saan ko malabanan ti sidir ti konsensya? Oray ko na mamaysak laeng ana babae. Saan ko maaklon? Ken, kahit nga dapadak a babae ngagsaksakit tinakam na. Nga agsagsaga ba? Gapo kanya. Anya ti kayat mo asawan. Itamot lang, Carlo. Putdekon ti relasyon ta. Anya. Dalawag tinangag mo. Kaya't kumatan ti mang barwanan. Anya. Kinaput no na. Ag-flight ako nintong bigat. Agur-ura yan ti foreigner akayan ayat ko. Tapno agkasar kami ni tiyan lugar ta. Roxanne. Carlo, tapno malitupam ti nagkurangam iti asawang. Agsubli ka kenkwana. Ket ipariknam ti panagayat mo kadagiti nabatbat ti pay nga aldaw. Iti panagbiag na.
Anya daytoy ang nagbanagang tibiyag ko. Arak ka dilatan, ti sangsangwam, Carlo. Daytoy lang ti makatulong kanya. Tapno malipatak. Iti uri apagdarik matla, ti marikrik naknana. Taasino ti akin basol? Basol amin nila kay Rolando na. Saan ka ngagpabasol? Ano saan ka kuma nagbalin analupoy? Ti kadaksan. Imbis asaranayam ti asawam ang masakit. Asika kumati magpatibker iti riknana. Ginulibam kit din. Anyat klasim a tao, Carlo. Nana, Pinadakkel ka na sayaat. Anyat inaramid mo. Ita, ayan ti babae anang isukatamken ko na. Gaputa saan na maipaay, ti pagragsakam ni asawa min sukat mo. Anya ka ita, pinanawan na kamutlaan. balang kantis mo't day ti aroksan. Katsi ka, anyat klase ba tao, Carlo? Adadapay adayawag, tanaka amiris iti bidtot nga inaramid na, ngamsi ka. Nana, Bayam ka dilatan amatay, di asawam, gapula tidirrep mo iti sabali a babae, gaputa din na may paayday dyan, nagsapul ka. Anyat klase ba tao, Carlo? Ita, anyat aramidem. Imbes amapan ka agkid daw iti pamakawan iti asawam kastamot iti katungangam. Agbarbar ti kakit din. Adda ka di maitulong kad ka dayta? Ay, anak ko ay agpanunot ka kumamot. ni kano Arlin a kamaestraan ni Tianda. Tinangibilinan dala kay Rolando iti balayda. Masapula makasaritag. Ket agdamag ken kuana. Apay. Sa dino nga ta tinapanan da Tianda. Nalupoy ka, Carlo. Nakakaasi di gayim ko. No kaano pa'y akasapunan na ka. Nga adda ka kumaamang antingay kan kwa na. Amang papigsa iti pakinakam na. Ngam sa dino tayan mo. Adda ka iti sidong ti babae ang makaipaay iti saanan amang ipaay ti asawam. Anyat klase na tao. Adda kit ya dinagdigam ti sakit na. Aklon, nagbidot. Among, gapoy tinaramid mo? Pinanagnagam lang ti atap kan ka. Ni Tito Rolando. Ti impagarup na asan anasaya ta kinatao. Nga ubaw ti panagayat mo iti gayam ko. Kat tila kinabak nang dati nalmanam. Napanagnagan na daytan. Saan na po no? Kapumot lang iti aramid nila kay Rolando. Iso ang nagrebelde tirik na. Iso nga rod, anyat klase matao. Kunak no napatagkan ka di kayam ko. Kunak no ay ayatam. Nga niya tinaramid mo. Ada ka di basol ni tiyandakan ka. Apa nga iso pinagpapasam? Nagayatan na ka di, ti aramidon di amana. Sige. Ada akong dita. Nga, kunak manan. Anyat nagbasulan ti gayam ko. Apay nga isot pinagsagabam. Arlene. Lading itak nga ibaga. Ngam awan kwintam at tao, Carlo. Adda pelarupam nga agparang kanyak. Kalpasan abinaybay am ti anak ko. Da kay humat lang tinangiduron kanyak. Anang aramid iti dayta. Awan ket diserserbim. Kunak no natibker ka.
Ngem nalupoy kamat gayam. Saan mo akabailan atakderan ti Karim, asaan mo abaybayan ni Chanda? Anyaman ti mapasamak. Pakawandak ko ma. Wen, aklunag ang nagbidutak met iti panang papas ko ken Chanda. Ngem uray kas jayman, saan kumatlaeng abaybayan ti anak ko? Ulitak tiyagkid daw iti pamakawan kada kayo. Mabalhin ang mapakawan ka. Ngem ad-addaitan asaan ka ama aklon. Ken saan ka ama ikari iti anak ko. Pumanaw kan, Carlo. Ket saan ka nga agpagpakita pa'y kanya. Papa, mabalin ka di kasaritak ni Chanda. Tapnoan niya. Ibagakken ka. Nakarecoveran ni Chanda. Naimbaglangan taadda na isukat iti may sakit nina. Ngam no namnamaumpay nga agsinublian kayo. Arapaap mula angan dayta. Syakmat itan ti masurot. Girl, I need you. I need your